Niin, tulee tulemast meie GTA-videosse. Mängime roleplayt ja nüüd te näete siin, kuidas see kõik meie story algab ja alustame siis sellega, et pidime valima, kas me teeme mees või nais karakteri. Meil on vaja teha karakter ja seekord ma olen reegleid lugenud GTA roleplay. Me ei tohi panna eestikeelset nime ega midagi lollust. No lollust, no eestikeel. Pakkuge mulle nimesid chatti. Okei, kõigepealt, kas me oleme mees või naine? Su naise hääl suht L. What do you mean? Tervist! Kuidas teil läheb? Ma mõtlesin, et ma tulen korraks siia ja vaatan, mis te teete. Aga mul on kiire nüüd ja ma lähen nüüd manikyyri ja pedikyyri. Ah! Vahid mind vä? Kui te Krissi vahiti, siis ärge unustage panna like, saibe ja TikTokis followit. Joinige Discordi, kui tahate Kris poisi eventidel osaleda. Aitäh! Naine! Roger on top, ütles naine, ma olen naine. Nii. Pange mulle nüüd naise nimi. Oodake. Mul on vajanud naise nime ja ingliskeeles ilusa naise nime. Ma lasen teil panna naise nimesi chatti ja kui tuleb midagi, keda ma võtan. Kui ei, siis ma mõtlen ise. Bad bitch, I'd love Jessica, maybe. Jessica, maybe. Ma vajan Christine. Christine. Nii. Ja perekonnanimi. Anke mulle nüüd banger perekonnanimi. Anke mulle banger perekonnanimi. Mõelge korraks, ma panen tantsu nii kaua. Mõelge korraks. Clark. Christine Clarkson. Oi, miks ma nii suur olen, sorry. No nii, ja pärast meie karakterit tegemist siis panin veits loading screen tantsu enne kui mängu läksime. Väga head liigutused, perfektne. Vau. Pange like, kui teile meeldib. Aja, never mind, me pidime veel tegema karakteri välimuse ka, nii et siin on meie esimene väga ugly versioon meie karakterist. Ei jau. Tervist! Hello! Anyways, nii. Ja lõpuks siis pärast meie karakteri valmimist me saame lõpuks liikuma hakata ja ma isegi mäletan, mida ma tahasin tegema minna, aga me mingid vanad tüüd meile vastu lihtsalt ja siin on kuidas edasi läks nagu. Juba, keegi ootab siin uues meid juba oota. Mu kott on valet värvi! Tervist! Kas keegi saaks mind viia palun kuskile töökohta? Ma sooviks nendele töökohta. Mis tööd sulle meeldivad? Mis töösid siin pakkud on? Kus ma saaksin näha töökohti? Siin on meedik, üks pitsakoht, kaevandus. Kus see pitsakoht on? Kas sa oskad mind viia sinna? No mul pole autot ikker. Okei. Kus see asub umbes? Vaata kaardi pealt. Oi, kui huvitav kaart see on. Krosni baar, riiete pood. Ah, see ongi rahamärk. Aga see on pank. Kus ma leian pitsa poe? Kuule, mul on küsimus üks. Jaa. Kas see asub siin linnas sees see pitsa söögikoht? Jaa. Aga mis juhtub, kui me selle autoga sõidame sinna? No sõidame siis. Tavai, loodame, et politseid ei tule. Oh, hääled sisse! Rebelid, hashtag, me oleme hashtag rebelid. Nii, ja vahepeal me jõudsime siis mingi pitsa kohta ja ma ei hakka vaatama, ma tegin kõige lollema vea üldse siin ja te näete pärast, mida ma tegin. Aga me tuleme tagasi siia kohta, jätke meelde see koht. Siin see on. Kuule, aga aitäh sulle! Väga, ma jätan meelde su näo ja ma tänan sind. Ma jätan sulle auto ka siia. Oota, kurat, no okei siis, tavai, aitäh sulle! No nii, meie esimene töökoht. Kas me saame pitsa kohta tööle? Kuidas töötab meil see? Kas ma pean reaalselt tegema 9-to-5? Kas ma pean 6 tundi päris elus tegema tööd siin või? Nii, seda posta saab pitsat osta, viis... See on päris inimene! Tervist, oodake, ma vaatan menüüd veel! See on päris inimene, ma arvan, see on NPC! See on päris inimene siin leti taga! Mul on pinge siin seista nüüd, sa nagu päris elus, sa vaatad seda menüüd seal, sa oled nagu et... Ma kohe tellin! Ja see vend vaatab sulle silma auku seal, see... See vana vaatab sulle silma auku. Ma kohe tulen tagasi, ma käin korra WC-s. Oota, meil on vaja mõelda. Kas ma küsin selle venna käest leti taga, kuidas ma tööle saan või?
Ja siis mul ei ole raha ju, kus ma raha näen? Mul pole raha ju, mul pole raha, et osta mitte midagi ju. Telefon, oota. Teeme selfie ruttu. Väike vetsu selfie, nagu ikka. Smile! Kus ma tean raha näen, huvitav? Mul on null. Null, null. Ma küsin, kas tasuta saab süüa, ma küsin, kas tasuta saab. Ma kastan, oota, ma pean olema valmistama, oota. Oi. Ups, ma kohe tulen, mul ei ühkimata. Nii. Oota, praktisime siin peegli ees, nii. Tervist! Kas ma saaksin ühe pizza? Aga mul raha praegust ei ole, et kas ma saaksin... hiljem tasuda? Kas... Oh, ma ütlen, et ma võtan pizza ja siis ma ütlen, et mul jäi raha koju. Kas ta võib mulle välja teha selle ühe korra? Ma toon järgmine kord tagasi. Jaa. First and then get to business. Toi. Mul on üks küsimus. Okei. Okay. Kas sa raha tahad? Kui palju sa mulle anda tahad? Võin sulle 500 anda. No kui see sulle suur summa pole, siis sa võid mulle anda 500 kui tahad. Ja nii lihtne on elu, kui sa oled ilus, naine ja charmikas. Kas ma nüüd võin, kas on ikka sama asja? Järjekord, okei. Okay. Arop on siin vä? Suur papa! Suur papa on siin! Uurib pingsalt ümbrust. Jaa, okei, ma ütlen, et mul pole raha ikka, Ma vaan muusika tasa korraks. Keegi andis mulle 6 sotti praegust! Kus me inventori on? Mul vist lukkis kuhugi maha see. Kus me inventori sain, oota? Kas keegi mäleta, mis nupp oli inventor? Ei, oota, siit pead mul taskust 600 võtma. Oota, mis toimub? Kas te olete äkki mul kohata taskust siit nagu võtnud 600? Mina võtnud teie taskust! Jah. Mina ootan pizza järjekorras, ma ei ole midagi võtnud. Kindel või? 100% kindel! Nägin tegel enne käed käisid. Käed käisid? Kus nad käisid? Mul on kott käes! Sa tead, mis kott see on? See on Chanel! No üks käsi käis mu tasku juures, ma nägin. Mis asja? Mina pole siukest asja teinud! Kas teie nägite? Kas teil on kaamerad siin? Palun, jätake kaamerast! Ei, meil ei ole kaamerad, ei me ei näinud ka. Mina ei ole midagi varastanud, ma seisan järjekorras. Vabandust väga. Mis asja? Ma ei varastanud ju, ma ei vajutanud ühtegi nuppu! Lihtsalt anna tagasi! Me ei anna! Mulle tuli niisama... Ha? Mul tuli jälle kus... Mul tuli jälle kuus sotti, see vend annab mulle lihtsalt raha siin. Kas kaua siin läheb umbes veel? Kas ma ootan õues? Ei, te võite sellest kaua võtta. Okei. See mees, miks ta mulle raha annab? Ma ei varasta mitte midagi, ma lihtsalt... Ma vaatan, sul ikka korra veel käis käsi siin. Mis käsi mul siin käib? Ma seisan lihtsalt nii sama! Lokalula Adlab Free Money Glitch. Ma ei ole mingi käsi käinud! Tasku kallal nägin küll, et käis. Palun näidake mulle siis video footage'it, ma ei usu seda. Või mis see proofi sul on? Sul pole mingi proofi. Sellest valetab praegu. Kindele. 100%! Miks ta, mida ta jahub reaalselt? Lege! Härrasmees, no parastab! Teie kuradi, mis sa teed, härrasmees? Ma pole arge seiskama nii läheda, mulle ei meeldi see. Pidin natuke inimesest kaugemale, et ma saaksin härrasmeele raha andega, et sa jälle ei tuleksid näppima oma raha. Palun mine anna talle see raha, siis ma toon süüa osta, mida ma siin kurat kaua sa jokerdad siin? Kuidas mina saan raha anda? Kuidas inventori oli? Kas keegi mäleta, mis nupp oli inventori? Ma ei mäleta, mis nupp oli inventori. Proovi i või tääbi. Tääb. Mul on 6,7 tonni, vä? Tervist, kas nüüd saab tellida? Jaa, palun. Võtaks selle ühe pizza margarita. Tuleb veel midagi? Ei tule. Maksan sulas. Mitte see letti peale vaja. Okei.
teate, ma ei ootnud nagu ausalt, aga ma ei oska seda kuute sotti siit nagu nüüd võtta, see läheb veits. Kuidas ma saan... Kuidas ma seda raha poolitan? Viska maha lihtsalt. Okei. Ma ei tea palju ma andsin, aga ma andsin just kõik oma raha. Ei, kas see pole siin maas praegust? No okei, võite üle end tippi, et ma olen tore inimene. Aitäh. Palun. Just nii, ma tippisin kõik enda kogu tonnid, mis mul olid sellele vennale. Saad aru, ma ei oskanud kuidagi midagi teha, ma ei saanud numbritest aru, nagu ma ei... Kuule, väga hästi läheb siin ju, elu nagu lill. Oota, ma pidin tööle minema siia ju. Ja edaspidi me läksime lihtsalt selle poisiga edasi hängima ja mingit pättusi tegema. Läksin mingi sebima vendi, ma ei... Jumal hoia, crazy content. Homeboy! Ma ei tea, kus inimesed hetkel on. Mis, kas sa pidurid vajutasid ikka? Mida? Kas sa pidurid vajutasid ikka? Jaa. Miks nad ei tee mitte midagi need politseid? No ma ei tea. Ona sõitis tagant sisse ja lihtsalt politse ei teinud midagi. No ma ei tea, varastatud autoga ka veel. Ma korraks vaatan aiglas, äkki seal on inimesi, kes saavad sulle raha. Tavai! Tervist! Kas sinu on nüüd ühte abivalmis rikast meest, kes saaks minu aidata? Kahjuks mitte. Te näete küll... Rikas küll jälle. Aga te näete välja väga rikast, teil on isegi Toto käe peal. No Totod on odavad. No palju see maksis, kui võid küsida? $1000. Ah soo, odavad jah, okei. Jah. Kas te ei saa olla see rikas mees, kes mind aitaks? No tööväliselt ma teid aidata ei saa, aga ma tööväliselt saan teid aidata. Kas ma saaksin teie kontakti, kaua teie töö kestab? Tööväliselt ma nagu aidata ei saa, aga töösiseselt küll saan vaata. Aga äkki me saame väliselt kuidagi leida kompromissi? No ma ei usu väga. Miks ei usu? Kas ma olen... Ma olen palju tööd. Kas ma olen kole? Ei ütleks nii. Aga siis saab midagi välja mõelda. Oodake äkki ofitser ära on sulle ka päris rikaselt. Ofitser ära? Aga ta tundub ka rikam. Hotelli parkla on ka nii palju. Ei, mina ei ole rikas. Hotelli parkla, kus on hotelli parkla? Hotelli parkla jääb siit. Oh my god. Mu see sõber ootab ikka veel õues. Jaa, ma tean, kus see motel on. Ah, super! Ma võin viia ta. Tavai, aitäh teile töötaja! Tubli töötaja! Palun! Aitäh sulle, eks ma helistan sulle! Aitäh sulle! Okei! Tavai! Tervist! Te tundute väga ilus ja rikas mees, kas saaksite mind aidata? Mis aidata? Mul oleks vaja sellist rahalist toetust. Ilusa ja tugeva ja tubli rikka mehe käest. Ei, proovige selle mehega selle. Miks teie ei taha? On kiire tegelikult. Aga ma olen ju ilus naine või ei ole? Ei oota, ma hästi kiire. Miks teie kiire on kogu aeg? Ma soovitan kiirabisse tööle minna. Seal saab 4000. Aga kuidas kiirabisse tööle saab? Sa pead CV ära tegema. Kus ma teha saan CV-d? Aiglas. Okei, lähme tagasi aiglasse. Meeste komplimenteerimine ei tööta, nagu ma aru saan. Sa pead nagu... Palun mine loe üle reegel 6,1. Sinu karakteri ole piisavalt unikaalne. Mis mõttes? Kuule, mul on sõgene ohtlik asi tuli. Milline? Ma tuli pildi, et sõgene silma, et sõgene punane värk. Ja sa ütles, et ma pole unikaalne. Kuidas ma rohkem unikaalseks saan? Oota korraks, ma käin korraks mõttes. Kui sa tahad CV ära teha, siis tule minuga. Okei, tavai. No ma hakkan unikaalseks, siis ma lähen tööle siia haiglasse, kurat. Avaldus teda siin. Siin saad teha, kui sa argmusklik vajutad. Tavai. Nii, eesnimi Christine Clarkson. Mul isegi oli meeles telefon. Räägi muga või tervist.
Siin räägib teie tulevane eks. Teie, et meie minu tulevane eks? Eks meks, kallas seks. Mis asi see on? Ei, tervist. Kuulsin, et ajate raha täna. Jaa, kindlasti. Väga palju raha. Okei, okay, ja mis teie see nagu algkapital on? Siuke kena ümmargune number. mis see ümmargune see on? 10 või? Ei, siuke alla 10. Siuke nulli lähedane. Aga siis paljast, kui püksi nööpi ajate taga? Vabandust! Jah! Aa, no siit pole küll millestki rääkida. Okei! Vaatame seda asja siis, vaatame. Vaatame kiirusti üle. Eks me vaatame seda asja siis. Ei no, kui te nulliga nagu jõudsite, siis noh, jah, kahjuks ma ei tea, ma ei oska ajata. Mina ärkasin üles voodis, mul oligi null taskus, nii et ma ei tea, kus see raha tulema peaks täpselt. No, tööd. No, eks ma teed siis tööd. Hästi. Jaa, ta võib. Te räägite kõvasti, et ma ei kuule isegi patsienti. Ei koti. Lõpetage ära, ma ei suuda avalduse sisu. Palun sooviks tööd. Avaldus, näiteks laua juures, et tahate siia tööle saada. Aga mis see teie asi on siin? Vabandust. Uurimine. Kuule, uurimine maksab raha siin. Iga kord, kui juhtad küsimust, siis $10, aitäh. Ei, see on kommi raha. Nee. Ja siit pead võtta tõe kommi. Ja ma tahtis jälle, et pärast küsida, et on tööd. Tööd tahate, siis kohtu uuslikult on taksopargis täna avatud nagu tööle kandideerimiste tunni. Tunni jooksul 7-8 umbes võetud, siis on uusid tööle vastu. No toh, vaileme sinna siis, mis me rohkem räägime siin. Kas mul on lubasi ka vaja taksojuhiks või? No, lubad, jah. Täpselt. No, anke mulle veitses raha, ma tulen teen selle töö ära. Ja kõige selles sees mul tuli väga suur teavitusekraani peale, et ma pean riideid vahetama, sest muidu ma saan bännis, ma olen liiga basic, kuigi ma ei olnud üldse basic, ma ei tea, mida see kurde basic? Ühesõnaga, ma eksin raha kerjama, et see riietus ära vahetada ja siis ma saan aru, et mul on vaja enda raha tagasi, nagu mul on raha vaja. Kuule, suur probleem, oota, lähme ruttu üle tee siit, mul on mõte. Tervist, mul on väga suur abipalve, palun, see on eluohtlik, palun. Aha, no milleks probleem? Ma vajan ainult $100, sest mul on vaja riideid osta, sest muidu on väga jamasti. Mul on raha täiesti null. Riiete vahetamine oli 250. Kas sa saad aidata, palun? Jaa, ikka. Siin pani maa elu. Oh my god! Ma tänan teid! Ausalt! Monster Energy automees! Ole probleemi. Elu lõpuni tänulik teile. Ilusab päeva ja loodan, et teil on ilus õhtu. Aitäh, te päästimu praegust, aitäh. Ühesõnaga, vahepeal oli väga palju mingid X-ringi rändamist selle poisiga. Ta viis mind ühest linna otsast teise ja kolmandasse ja neljandasse ja mitte midagi tehtud. Me lihtsalt ainisime ringi. Kuniks me lõpuks saime raha kokku, et minna siis see autojuhi loab mul ära teha. Mõtlesin, et teeme ära need, ma saan autoga ise hakata ka sõitma siis. Ja me läksime tegema autojuhi lubasid. Teate, millest ma aru saan praegu või? Mul oli mängu alguses $6,700 ja ma andsin selle kõik sinna pitsamehele tippi. Ma saan nüüd aru, mul oli 6,700 ja ma andsin selle kõik sellele pitsamehele tipiks. Soorita eksam, 8 sotti maksab eksam või? Ma pean hakkama autokooli eksamit tegema praegust, nii. Okei, soorita eksam. Autokool! Vaadake nüüd lapsed, ma õpetan teile autokooli. Anna teed ristuvale autole, kui liiklus pole võida jätkata. Linnas on noin 80 km tunnis. Turvavöö peale. Eksimust, ületse kiirust! Ma võin ainult 4 eksimust teha. Okei, me ei tohi kiirust ületada. Kuidas sa kiiruski piirangu peale panna? See, et püsikiirus on. Caps lock muskel. Tavai. Parem pööre. Franklini kodu ju. Kuule, kui sul mingi asi kollane peaks haiglasse minema. On vä? Osa vana pagan! Mis see nüüd oli? Miks ta mulle otsa sõitis niimoodi? Mul tuli 2 eksimust juurde. Oota, kas sa süüa vajad või? Ei vaja praegust süüa. Okei, aga see mees mängu algus seal pitsa kohas. Ma lähen... Teate mida? See mees seal pitsa kohas, kui ta ikka veel seal on, lähme pressime temalt raha välja.
sest tal on kõik mu 6 tonni. Sellel mehel on 6000 dollarit. Ma andsin talle tippi 6 tonni. Nii, ja pärast kogu seda pikka päeva ma otsustasin, et ma kasutan enda kalade manipuleerimisoskusid. Ma olen märtsis sündima kalad. Kalade manipuleerimisoskust, et mina tagasin enda pitsa kohta teise riietusega ja manipuleerida tagasi enda 6000 dollarit, mida ma kaotasin. Ja vaatame, kas ma sain sellega hakkama mitte. Vaatame, kui me saame hakkama. Vaatame. Mul üks business vaja sinna rajada selle pitsamehega. Kas me saame minna kuskile privaatsemasse kohta rääkida? Meil on üks mure. Nii, te võite siin samas rääkida. Olete te kindel, see on eluohtlik? Jah. Rääkige. Ega teil mikrofoni küljes pole? Ei ole. No, mäletate siin päeva jooksul käis üks daam siin ja andis teile hästi suure tipi. Nii. Tuleb välja, et see tipp oli ühe mafia bossi oma. Ja ta tahab seda raha tagasi, mõnud ta tuleb teid mõrvama. Tahab raha tagasi? Ta muidu, ta lubas, et ta mõrvab selle inimese ära. Mis selle inimese nimi, kes lubas mõrvata? Alfredo Gonzalez. Ei ole võimalik. On küll. Alfredo Gonzalez. Yes. Set on lõpus. Kuule, mul on väike probleem siin pitseerias. Kas sa liigud ise siia või laeneme asja telefoni teile? Tegemist on kliendi poolise probleemiga. Joo, just mõnd. Mala kutsub homi kallale. Mala kutsub gängi kohale. Pitsa töötaja valanukat. Ei ole. Homi, mul on probleem. Sa võid Lukase saata siia ja... Üks moment. Kes oli? Selle koha omanik ja juhataja. Miks te tule praegu kittusite? Ei kittunud. Kas sa olete kits? Mina? Ei ma ei... Ei kits! Ma ei hakka valetama keset seda kogu juttu. Mul ei räägi närvi sees, see oli nagu mingi... Nagu päris elus oleks mingi rääkinud. Ja siis ühesõnaga... Vaadake, mis edasi saab. Aga ma genereerisin. Ma olin praegust giga brain moodis lihtsalt. Yes. Tervist, aga lähme minu kabinetti, lähme räägime seal. No lähme. Nii, aga võtke istet. Üks sekund. Et siis mina olen pitseerija... Oho, paras. Ei, ma olen jah võits libises. Okei, ei, jah, siin on võibolla jah võits libe kohati. Et tutvustan ennast, et siis mina olen pitseerija juhataja, Eli Kort, et siis... Ja siis valdan seda pitseerjat siin. Nii, rääkige, mis teil juhtus, et mis teid painab? No teeneliselt see pole isegi minu probleem, ma olen lihtsalt sõnumitooja. Nii. Et pitsa sellele poisile siis, täna üks neiu oli antud liiga suure tipi, sõge 6000 dollarite tip. Ja mu boss siis... tahab seda raha tagasi ja ta ütles, et kui ta seda raha tagasi ei saa, siis tuleb kätte võtta juba midagi muud. Et liiga suur tipp, jah? Ja, okay. Et see raha tuleks tagasi saada, et see oli naise poolt natuke valesti mängitud. Oota, mis ma nimeli? Aleksandra Gomez, Alfredo Gomez. Sinu boss on siis nii-öelda naiste rahvas, nagu ma aru saan, või... Ei, Alfredo Gonzalez. Tal on mitu naist ja üks nendest naistest käis siin ja tema tegi vea. Ma olen siin teine naine, kes eeskostab. Aha, okei. Äkki oleks võimalik Alfredoga isiklikult natukene suhelda? No, ta on väga salapärane mees, mul tal endal kontakt ei ole. Me seda tavaliselt saame kokku ühes kohas teatud kellaajal, aga ma ei saa seda informatsiooni jagada kahjuks. Lasta tuleb siia, lasta räägib ise sellest asjast, et ma ei saa niimoodi küll otseselt kellelegi lihtsalt raha jagada. No ainus mure on see, et ta ise nagu ei käi väga kohal, sellepärast tal ongi sõnumist toojad ja ta arvatavasti ei satu siia. Eks siis, kus ta raha praegust ei laeku, siis võib minna ohtlikuks. Ohtlikuks, kas te tahate öelda, et te ähvardate mind praegu? Ei, mitte mina ei ähvarda. Mina ei võta midagi kätte, lihtsalt, et ma tean, mis mees tema on.
ja kui tal ei ole seda raha, siis võib minna jamaks tema poolt. Eks siis tema ähvardab mind, nagu ma aru saan. Mitte teid, aga seda pitsapoisse pigem, kelle käes see tipp on isiklikult. Ehk siis kokkuvõttes ähvardab ta mind, seepärast, et see on ikkagi terve pitseeria kuulub ju mulle ju. No ei, sest kas te võtate tippi protsenti ka? Ei, me ei võta. Kogu tipp, mis tuleb, läheb kliendile või sellele töötajale. No siis tehniliselt teiega pole probleemi, sest arvatavasti klaaritakse see väljaspool pitsat, pitsarestorani. Okei. Ma ikkagist soovitaks härra Alfredol ise kohale tulla ja rääkida sellest probleemist lähemalt, et mis juhtus, et miks just... Et miks nüüd just see naisterahvas see 6000 dollarit nüüd andis tippi tema eest, et see on väiks nõutu. Ega mina tahan enam kaista seda inimest, ma ei taha, et lihtsalt läheks see asi karmiks. Muidugi aru saada, kes see töötaja oli, oskata mulle öelda, mikä see töötaja oli? See sama mees seal all praegust. Sama mees seal all, okei. Et ma arvan, okay. Et tasub läbi rääkida, äkki ta on nõus raha tagastama, et enda... Okei, okay, ma uurin, tegelikult ma uurin. Oodake siin, okay. Kutsun ta siia. Nii, Roman, räägi mulle. Nii. Kas sulle tõi siis keegi mingi kohast 6000 dollarit siis tippi, nagu ma aru saan? Just nii. See sama neiu. Maksis sularaha näol, arveks oli 600 dollarit ja ütles see neiu mulle siis, et ülejäänud raha võin siis endale tipiks jätta. Ma olin ise ka imestanud, et 6000 dollarit, et... Ühesõnaga te tahate 5400 dollarit tagasi saada, jah? Selge nii, jah. Okei. Selge, Roman, sa võid tagasi oma tööpostil asuda. Ilmselgelt, jah, see asi natukene sai selgemaks, jah, täiesti, et... Eks ma mingi määra ikka kaitsin oma töötajaid, et... Okei, hästi. On teil võibolla tema mingit telefoninumbrit või midagi ka anda? Ei ole. Me saame kokku ainult teatud kohast teatud kell ajal. Ta on salapärane mees. Okei, arusaadav. Okei, selge. Ma siis tagastan teile täpselt 5400 dollarit. Selge. Nii, juba siit seifist võtan. Nii, siis me saime... No way! No, me saime oma raha kätte. Väga palju sellesse me tagasi. Ma ei tea, kus ma seda tegin, aga pärast seda ma olin väga happy, ma olin väga hype ja ma otsisin endale burgeri bussi ja hakkasin enda burgeri businessit tegema. Ma sõitsin erinevates kohtades ringi Los Santoses ja vaadake, kuidas mu burksi seiklus läks. Ma olen burksi krissu, tegin burkse, müüsin. Jah. Mis kurat mim sa oled? Ma olen siuke mim, kes praegust käis ähvardas restorani ja võttis 5,4 tonni sealt endale. Ja vanad ei teist nägugi, nad isegi ei krimpsutanud oma silmi. Ma tantsin poole selle 5,4 tonni. Mina olin nagu, et ma kutsun bossi ja boss ütleb. Boss tuli kohale, ma ütlesin talle, Alfredo Gonzalez laseb maha teid, kui te mulle raha tagasi anna. Ja nad olidki nagu, et võta raha tagasi. Seifist. Otse seifist. Ja see tähendab seda tegelikult, et ma ei võtnud selle töötaja tippi endale, või ma võtsin restoranist seifist 6 tonni, nii et see töötaja saab ikkagi 6 tonni endale. Sa saidki raha tagasi, lege! Ma sain tagasi oma 6 tonni manipuleerimise ja valetamisega. Aga sa tahaksid jääda tavakodanikuks või kriminaaliks? Ma tahaksin olla mõlemat, nagu Batman! Okay. Öösel olen kriminaal ja päeval olen tubli. Okei. Okay. Kus kurat siin ühtega autot ei ole? Seal on mingi auto. No nii. Cheeseburger auto, varastame selle endale. Oota. Mul tuli perfektne business mõte praegust. Oh my god, vaadake nüüd.
Mul on perfektne mõte. Vaadake nüüd ma kohe selle, et neil on, ma panen auto käima. Mina ei saa autosi tulla midagi pärast. Miks? Siin ei ole ruumi teisele kohale. Pekki, sa oota, ma mõtlen kohe. Kuule, ma lähen korraks proovin ühte businessit teha sellega. Kui sa ei saa tulla, siis ma ei tea, mis me teha saame. Kuule, saame kokku mingi poole tunni pärast äkki või midagi sõukesti, siis vaatame edasi. Ma lähen korra proovin nüüd asja. Okei. Okay. Nii, vaadake nüüd. Ma varasin praegust endale hamburgeri auto. Ja tead, mis tegema hakkan? Ma lähen ostan endale... ma ostan poest hästi palju hamburgereid odavalt. Ja ma lähen hakkan müüma inimestele kallimalt neid hamburgereid. Ja räigel kallimalt. Jaa. Tervist! Kas sa soovite purksi? Ei, ma purksi ei soovi. Aga ma arvan, et mul üks semmu sooviks sinde. Okei, ootot. Tahan ma võin ta numbri anda äkki või? Helistada, sa tuleb siia, kui väga tahab mind. Aga kas te suitsu tahate või Coca-Colat? Oota, ma helistan talle. Jou, kuuled või? Tule hotelli parklas, üks noor neiu tahaks sinuga tutvuda. Tule, lihtsalt tule. Kas ta kardab? Ta on natukene hea, ta kardab, jah. Ma ei tea, kas ma saan mingi meestega tegeleda nagu. Härra siin üleval, kas te purksi soovite Coca-Colat või suitsu? Ma juba ütlesin ei. Ma küsin uuesti, kas sul on kõht tühi nüüd? Ei ole, täitsa täis. Kõhu 9 kuuks täita. Ahah, ei soovi! Kui sa mul just 10 tunni ei maksa kohe praegust. 10 tunni, mul pole üldi saagi, mõttes jäätu siin. Pro käes mees, näe. 10 kilo, et koledat nõist on, jätan vahele. Mida see mees räägib? Oot, mis nüüd toimub, näe? Ära sa niimoodi tee, näe? Tuo mingi tati tuleb kallale ju! Kalla! Sain naisel piksa praegu, jah? Sain naisel piksa, jah? We gotta go! Noni, wish me luck, guys, wish me luck, et need pole samad vennad. Tervist, kas te soovite osta burgerit, Coca-Colat või suitsu? Üha jumal! Mis asja, kuule, käe kotti, ta tees sulle. Mis asja? Sulle käe kotti, ta tees suitsu, konid ja burger või? Ei ole, ma müün burgerit, Coca-Colat ja suitsu. Kas tahate osta? Kus sul on see burger ja suits? Kaasas siin kotis. Kotis kõik koos või? Ei ole kõik koos, seal taga autos on ka veits. Et koti burgeri ma küll ei soovi, jah? See on värske, ma just tulin. Värskelt kotis laiali sul ei kõik burger. Ei ole, see on pakitud. Kui pakitud? No tavai, kas sa tahad, see on väga hea burger. Ma võtaks. Okay. Mis see burger on? Mingi normaalne? Jaa, üks burger on sott! Ei, no ma mõtlen, et nagu on need hea burger, et mis ja, on ei, sees? Jaa, see on babuska burger, babuska! Babuska burger või? Jaa. Ole kindla, et babuska tegi mul burger. Jaa, tegi babuska burger. Kas sa soovid osta, mõtikamees? Mõtikamees? Mis burg see on? See on banger burger. Aga mis babuska burg see on? Banger burger, jah? Banger burger, jah? Kopsa! See on... See on üks väga hea pihvike, juustuke. Ma arvan, et see härrasmees võibolla tahab sind bängida kuskil burgeri vahel. Tavai, kas soovite või soovi? Ma lahkun kohe. Ei, no, ta annas see burger siia, no, jääme kurat puka taha, jah? No, raha ennem, siis burgeri pärast. Ma ei tea. No, tavai! Jookseb minema, kurat. Tavai! No enne vaataks mootori üle üldse, mis sul on seal vahel. Kõigepealt raha ja siis burger. Ma ei tea, sul karva näeb burger. No kui sa ei soovi, sa ei pea ostma. Kas sina soovid? No, mida ma välja soovid? Ma tahan ka burger. No tavai, anna siis sott, viska maa. No aga ma ei tea, on sul normaalne burger. On, normaalne burger on. Kuidas ma saan usaldada sende? No ma kohe näitan. No mulle oleks vaja, no täpselt võtta selg sellest ära, nii ette burger. Mis asja? Nii, üks burger on maas, palun! Mingi karvad vahel. Mis te, see pole karvad vahel, see on värske burger! Mis asja sa mulle andsid? Ime kraami. Aga see, ma tahan sott, kus see sott on? Kuule, see on rohkem sott veel. No palju see väärt on, ma ei tegele sellega. Ma ei taha, ma. Ah? Ega mina tegelikult ei taha enda, nii et... Kellele ma seda võia saan? On. Kohalikele! Mis see burger suki on? Ma võtan burger siis selle eest, et äh sulle! Kurat, ma teadsin kohe, see koti burger on mingi karvadega koos või midagi. Mis
Koti burger, noh. See on värske burger. Tahad kokat peale juua või? Ei taha. Ma võin kokat anda ka, $60. Kus keik maksab, jah? Jah, keik maksab, muidugi. Jah, pant on. Soovid, jah? Palju. Ma võin ühe suitsu peale visata. Üks tobi või? Ei, tobi p***a. No palun, koka olemas. No, suurit kenud. Palun, palun. Let's go! Pange kaksis vee chat, mis on ja praegu sait 60. Kas keegi purksi taab osta? Kas keegi purksi taab osta? Purksi! Nii, laske, ma veel nüüd tahtuja tegema tööd. Kas keegi purksi soovib osta? Tervis, kas soovite osta purksi, Coca-Colat või suitsu? Mina või? Jah! No ma võin võtta küll, jah. Üks purks on soit, Coca on 60 ja suits on 50. Oh, ei, ma seda ei taha, mul on suunatatud. Okay. Ma lähen kuradi anna üks burger ja kola palun. Davai, davai. Raha ennem. Mida? Jah, oi! Okei, ma annan sulle ühe ennem siis. Nii, see on üks Coca. Nüüd anna raha ja siis panna purksi peale. Mis see oli, $60 või? Ja kokku 160, purks ja koka. Making money, yo! Palune. Making money, nii, ja purks. Palun! Kuna... Kas ma saan korra küsida teie käest nõu privaatselt? No. Tuge siia. Keegi andis mulle kogemata illegaalseid aineid ja ma ei tea, mis on nega peale hakata. Aa, ega ei, mina ka ei tea. Kas te ära tarvin, ma arvan. Olete ära? Kas te olete müünud kuskile? Ei. Ei tea kus... Ma arvan, et te võite ise ära tarbima, et tuleb hea võtta äkki. Aga äkki tahate osta neid? Aa, kindlasti mitte. Miks? Puhas poiss. Aga edasi müüa kellelegi. Ma arvan, et teil tuleb see müüa parem välja. No tõi siin teisi. Teil on siin burgerid ja Coca-Cola siin võtta. Ma arvan, et sinna burgeri vahel te livistate, et siin on väga parem burger. Vaat, see on tõesti hea mõte, aga raske müüa, siin on nii palju rotte igal pool, et inimesed kutsusid meidi mulle. Kesust? Konkurents. Siin meidi kitse ei teise. Kas arvad? Snitchivad üksteise peale ainult. Arvad, et see koht on hea müügiks või? Siin või? Jah. Müüs ikka ju. No tavai, ma lasen ringi vaata, mis saab. Kui meidi tulevad, siis... Ma ei tea, kaveri mind. Tervist, kas keegi purksi tahab? Okei. Aita purksist nüüd. Kes tahab meid... Nüüd hakkab lõpuks selgelt asja viima. Kes tahab meid tapetab miini ostama meest? Yes. Ops. Ta läheb sama, et õige teema. Narkomaane. Ei ole. Mul lihtsalt sattus see kott. Kus sa käisid? Üks mees on purksi eest. Ma annan edasi. Kes tahab? Ei. Vaata, tõmbi selle. Vaata, mis juhtub. Keegi tahab. Ei soovi, jah. Teiste oma kraami ja vaadus saama. Jah. Ei, mis asja ise ei julge panna alla, siis me ei osta ka, jah. Mul on tähtsam raha kui mingi kuradi temperamentne kuradi asine. Ma olen raha. Temperamentne? Raha, või? Väge! Okei, aga ma panen selle keskele, kes tahab, võtab endale. Äkki sa teed ühe testi ikka? Ma ei tea, ma ei julgeks ka panna seda, kui isegi ise ta ei julge. No pane sisse! See teed on! Jaa, esimest emotsiooni. Narkomaane. No nii, kas keegi tahab vahetada small businessit? No, võta oma raha. Esimest korda kuule. Võta oma raha ja... Head aega. Mida pitti? Jau! Mis su number on? Okei, sorry. Aitäh sulle, rikas mees. Ma lähen purksemime edasi. Aitäh sulle, thank you. Oh my god, joo! Mida profitit? Me oleme juba infinitely profitis. Nagu nähas meie business jooksis, me teenisime räigelt rulli, saime palju raha, müüsime purkse, jooke, kõike, mis meil oli ostetud kaasialt tanklast, kõike müüsime. Ja mingi hetk me sattusime haiglasse, ma ei mäleta, miks ma läksin sinna täpselt, aga me läksime haiglasse. Ja ma ei tea, mis imeliku asjal juhtuma hakkas, seal läks asjad väga käest ära millega pärast. Tervist! No tervist! Kas saate mulle vaadata? Mis seal valutab kuskilt või? Ma ei tea, lihtsalt sõike kahtuna olla, mingi pilt virvendab aja peal ja kukub igali nagu kõnnine siis, et nagu... Niimoodi. Ah, see kord. No, tulge minu ka siis. Davai. Oi, kui kena laud! Kas teil on pikad päevad siin tavaliselt? Ehk nii kui sise soov on. Nii, proua, panna mõtke prillid eest ära. Okei, üks sekund. G0 või?
Niin. Oh! Niin, oi. Tulge sealt tooli pealt maha korra. Oi. Tulge tooli pealt maha ja... Ma kuidagi juhtus nüüd. Oh! Nii. Super! Nii, proua, palun vaadake minu poole, laske lampi. Silma, hea meelega. Nii. Vaata, mis need pupillid teevad, kas need pupillid siin reageerivad normaalselt. Mõtlesin, et nii charmikas mees, et äkki teidile viia pärast. Siit, jah. Ha! Miks mitte? Selle pärast. Kas teil on muidu perenaine kodus olemas? Jaa. Mitu last on? 0. Millal tegema hakkad? Hetkel ei ole arutanud seda. Nii, palun, andke mulle vasak käsi. Palun! Hakkan, võtan siis ühe proove, et küsin enne, kas te kartate slaidi. Mitte eriti. Nüüd siis ja otsi osti. Jaui! Rahu nii. Võtame siis natuke proove siit midagi vastu. Ai! Appi! Paru aga, palun tulge nüüd kaalu juurde. Oot, siukest asja ei tohi küsida. No, pean teile kontrolli ju tegema, et ärge muretsega, see ei lähe mitte kuhugi kirja. No, see ärge vaadake siis. Kuidas ma siis saan teada, kas te olete normaalkaalus või alakaalus või ülekaalus? No, peate arvama lihtsalt. No, teeme äkki nii proo, et te lihtsalt lähed seisalt ja kaalule, et pole midagi vaja karta siin. Ma ei saa siit tooli peal püsti siiteks praegust. EC või? Proovige e-musklit. Nii, minge siin. Pange oma kott siia, võtke kontsad jalast ja siis minge kalu peale. Ossa kurat, ma pole need asju varem teinudkides. Mis need on? Oh my god. Vale. Oota, ma mõtlen, kuidas need kontsad jalast käis ootad ja ma pole ammu ka jalanõusid ära võtnud jalast. Kohe niimoodi siis. Kurat. Mis ei tea. Pange sellest kotti ära, me teeme kontsadega. Oota. S0 või? Oi, oot. Oh, ei, proua. Kott pange ära. Oot, ma pean siin vaatama, kuidas need käivad täpselt. Ma ei tea, tee lihtsalt mee paneku ette ära võtab. Nii, siis hakkame jah. Nii, palun pange, tulge astu küll, et siia kaalu peale. No ärge vaadake siis palun. Lubate, et ei vaata jah. Ehk ma siis sinna peale ei vaata, ma vaatan lihtsalt. Pärast ta mulle ütleb, kas kõik on okei. Jah, masinast siit vaadata. Ära teil on paljad varbad ikka veel, ma näen need. Oh, what the f***? Miks ma palju? Mida? No peas, et püksid jalas on veel. Kas teil on parem grip niimoodi põrandal siin, puidus põrandal või? Miks teil palju? Parketti peal jah siis, et... Ei libise jah. Ei libise jah. Nii, aga mida see ka näitab meile siis? Ei tea jah, mis ta näitab. Parem oleks ilusaid numbreid. Ah, ma pean panema või? Ma ei tea, palju ma kaalu on. 55. Nii, prõvate siis kõrvult maha tulla ja tulge palun seiske siia. Okei, saab palju või lüpata või? Ei, seiske ja vaadake sinna tahvi, et te neid tähtis ja vaadake sinna poole. Kas see on venitada ei saa teiga koos, äkki mul natukene jalad, siuksed? Ei usu, et mina siukest asjaga teha, siuks asjaks on teistsugused arstid. Aga näe, tulge nüüd seiske siia, kus mina olen praegu. Olin tähendab. Ei vaadake tahvi poole. Ja siis... Võtan sellest silmaklappi. Nii, annan silmaklappi, katke poru masak silm kinni. No nii! Nii, ja nüüd lugege mulle see... Esimene... Ülevalt kolmas rida. RABUFC! Selge, lugege mulle neljas rida. AFUSB! Ahah, selge. Lugege mulle sealt rohelise joone ülevalt rida.
kaikki. Ja... Mä jonne e-kiverykseen e. Niin. Me ruvasin sit tähän jopa motsa tekemään. Aa, mä voisin jotain sen ilman myötä. Niin, selkä, selkä. Mä viittasin silleen, sinä älä vielä takaisin panna se silmäklappi. Aha. Tulki nyt siski siia siinä äärteen. Vaatakke sellest kompuutrist natuke kõrgemale või mis sinna, kus ma näpp näitab. Ahahaha. Igerist ma ära teen. Mis te võtate mult ära? Mis te ära võtate mult? Ma ei näe praegust. Nii. Püksikuid või? Või okei, okay, võtta. Mis ei, ma tõmbasin lindide pea peale, aga liigutage palun. Okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. No kui suur pea mul on siis? Ma hetkel mõõdan täie piikust, mitte teie pea suurust. Okei. Okay. Ma saad alt natukene kurvikas, see võibolla natukene segab. Segab vä? Ei, see ei sega midagi. Kindel vä? Jaa. Okei, okay. Jah. Nii, 170 cm selles on juba. Võid ära tulla sealt ja siia tooli, sinna tooli peale istuda. Kui trenasööri peale sinna, siis ta on jäta. Ei, trenasööri peale teil lähe. Oi! Ärge palun vaadake. Okay. Kas keegi veel öelda, on väga pikad varbad? Ei ole, aga aitäh teile. Nagu siuksed nagu mega pikad nagu sõrmed juba. Vaadake korraks. Ei, ma ise ei vaataks. Oi, oi, doktor, doktor! Ossa kurat. Mul see silm virvendas jälle vist. Nii, aga ta täitsa alakaalus võtta natukene proua. Vaat, nüüd kohta. Ma lähen politseisse siukse asjaga. Niimoodi sa ei tohi küll öelda mulle. Ta olete alakaalus võtlesin. See on juba offensi, te võtled, ma olen perfektses kaalus. No proua, teil on 10 kilo puudu. Mis asja? Sa ei tohi öelda 15. Mulle nii. Sa ei tohi mulle nii öelda. Aga see on hetkel tõine värk töö tervise kohta. Vaata, aga palun vabandust öelge ka ette siis. No, minu arust alakaal pole kurb asi. No tuleb ära. Aga palun vabandust siis, et teid solvasin, et te olete alakaalus. Ja palun vabandust veel, et su varbad haisevad mu inaugus. Mu varbad ei haise. Haisevad? Ja veel, kus haiged haisevad? Ma arvan, et siin keegi suri enne maraalis. Ei surnud, ma tõenäoliselt näen, sul on seen selle varba vahes. Minu varbad on täiesti perfektses korras, et neid oleks teid segada. Ma ei usu. Nii, aga hetkel prõua mul tulid siis vereproovi vastused, vaatame, mida need ka meil see räägivad siin. No mis sa leiad sealt? Või vaatame. No vaata siis. Nii, kõik tundub korras olevat. Nii, proovid täitsa normaalselt tal proua, mitte midagi ei tundu. Nii pidi... Aga vaadake, kerekke monitor teispidi, kui nii pidi näita. Kerekke nii tagur pidi. See ei muuda, mis seal kirjas on proua. Aga tõdusid, et nii pidi ei näita, mis mõttes nii pidi. Teispidi näitab vä? Võtsin, et siit hetke näitab seda, et kõik on okei. Ei, järge keerake palun monitori. No las ma korra keeran siis seda monitori. Ei keera monitori. No keerasin monitori. Kurat küll, no. No nii pidi näitab küll midagi. Keera tagasi. Keerab uuesti. No ma keeran uuesti. Ma ei las ma vaatan, kuna ma ei näinud. No okei! Okay. Te valetasite mulle, jah? Mida ma sulle valetama pean? No, et nii pidi ei näita, aga teispidi näitab. See ei näita mulle tõtt. Mida te seda kuulsite, ma ei saa aru, tohiks aga teada. Te ütlesite, et nii pidi ei näita midagi olevat. Mis mõttes nii pidi? Ma ei olnud nii pidi, ma ütlesin, et nii ei paistasin midagi hetkel ole, et iga teel on kõik, ma ütlesin teile. Ahah. See on oma sõnu nagu varbaid öösel teki all, jah? Vabandust, aga ei paindu nii palju. Ärge valetage, ma näen küll neid küüsi. Täiesti läbi näritud, lõtsutud lausa. Ja, aga proua hetkel siis ütleks teile edasi, et tundub olevat igade ja silmades ja kindlasti peaksite ka natuke oma kaaluga tegelema. Aha, vabandust ja... on iga ette palun. Aga kus on vabandust? Vabandust, et te alakaalus olete. Ja hetke seisuga te oma vasaku silmaga, parema silmaga väga hästi ei näe. Soovitan teile mine silma arsti juurde, teile kirjutatakse välja ilmselt prillid. Mis ühe silma jooks tema üks saab, üks prillis tema,
Ei, tehakse sama, tehakse normaalselt prillidega, ühel klasi, ühel poolel on lihtsalt rohkem võimsust pandud kui teisel. No mis selle point on, siis pange ma lihtsalt nagu see, tead seda Monopoli mees, pange siuke juba. No seda otsustate ise ja mida te siin master räägib selle kohta, et see mina täpselt lihtsalt oskan öelda, et teil on natuke see mõnegimine kehti ja lähed siis näiteks kuugi prillipoodi, kuugi optikapoodi ja seal on Bella Schnella Adlib, hahaha, OMG, I can't, my stomach hurts. Saad teile ka kaasa ja siis ütlevad teile, kas teil on vaja, mis teil on vaja ja kuidas teil on vaja. Ahahahaha. Nii, aga hetke siis juba midagi muutub igad nad olevad, nii et minu poolt ja midagi rohkem. Nii, pärast seda haiglast välja saamist siis ma mõtlesin, et okei, hakkan vaikselt lõpetama, et oleme juba täna päris palju teinud, et ma lähen, teen viimase purksi tiirud ja joh, haidi, me leidsime nii palju kliente lihtsalt, mingid motikamehed, vau wow. Vau, wow, kui palju purksi ma müüa saan, let's go, vaatame, mis edasi sai sealt. Lähme mime politsei jaaskonda purksi, oh! Või hoopiski siia. Tervis, kas keegi purksi soovib? Oi! Kas keegi purksi soovib? Soovime! Tere, ta vaj- jaa, saab! Oh! Lõpuks kliendid! Lõpuks on ju? Jaa. Palju teie kliente täna olnud siis on? No päris palju, mul ongi kaks purksi, kaks kokat ja neli suitsu järgi praegust. Kiiremad neli. Saavad. Oota nagu, teil on neli pakki või neli sigaret end? Neli pakki sigaret. Ova! No mina võtan ühe pakki suitsu kindlasti. Ah, never mind, see on neli sigaarid hoopis, mitte neli pakki. Okei, okay, on see hea mingi, mis mark see on? See on välismaalt, Euroopast. Sa ei tea seda vast. Ja mis see mark on sellel? Karamell, karamello. Okei, okay, no mina võtan see, palju ma maksan sellest. No ma võin sul neli tükki anda 50 eest, proovida. 50 eest? Jah. No teeme. Ossa vana raks, mida? Aitäh, soovite purksi ka siis? Jaa, sooviks küll. No... Kõrad, siin natuke imelik on siin mingid imelikud. Kas sõidate äkki meie järgi, lähme kogu pujana? Jaa, tovai, lähme. Okei. No nii. Lähme siis vaatame, kuhu need motikamehed mind viivad. Ma ei kõita endegi. Where am I going? See on peine, mul pole piisavalt purksi neile, nii palju ja siis nüüd tavab purksi, aga mul pole enam nagu... Mul pole enam purksi nii palju jagada neile. Wow! See ongi mingi full gang või? Ma ei saa aru praegu, see on mingi full gang. Vab see äge koht! Väga looduslik! On näin jah! Jaa. Normaalne! Kus ma olen? Annad sa maakonnas käinud üldse? Siin kandis pole juhtunud, aga muidu ma olen ise maatudruk küll. Okei. Sa saad aru ka, et me tegelikult oleme meelega siin on ju. Meelega? Mis põhimõttel? Mis Alfredo on? Gonzales on? Oh my god! Okei, mida plot twisti? Saad aru, ma siia maani ei saa aru. Mis juhtus, aga apparently nüüd ma olen lõuga saamas. Nad tahavad mind lõpetada nagu. Ma ei tea, kuidas mu süütu purksi business mind siia tõi, ma osalt ei tea, aga ma loodan, et ma pääsen eluga siit vähemalt, aga see oli wild. Alfredo Gonzales või? Mm-hmm. Ta on üks isik, kellega ma läbi käin. Sõbralik mees. Oleneb, kes ta sõbrad on. Ma olen aine kõik on hästi. On ta sõbralik mees või? Ma ütleks, et ta sõbralik, kui teda valesti ei nõgata. Mm-hmm. Okei. Okay. Mis asi seal pitseeris juhtus teil? Põhimõtteliselt Alfredo siis palus mul minna raha tagasi võtta, mille ta üks teine naine oli sinna tippinud. Ta teine naine arvas, et väga ilus kassiir on ja tippis Alfredo $6000 talle. Mhm. Ja. Nii. Ja mina läksin seda tagasi küsima. Aga miks siis?
Sest Alfredo oli seda raha vaja ikkagist ja tahtis tagasi seda saada. Ja kuidas te seda raha küsisite? Ma läksin selle jutuga, mis Alfredo mul ütles, sõnasõnalt. Ja mis need olid? Et kui raha tagasi ei saa, siis Alfredol on businessit, et asi läheb karmiks. Aga natuke läkski karmiks. No, mina ütleks, et vägivald oli veel tehtud seal või proovitud, see oli lihtsalt läbi rääkimine. Ja ma räägin, et praegu nagu on asi karm. Asi praegust on karm? Mis pärast? No, me läheme siin praegu räägime teiega juttu sellest olukorrast. No, minu meelest lahenes kõik ilusti. Saime isegi ilusa kokkuleppe, ilusale arusaamale ülemusega. Seda ma tean. Aga nüüd ma üritaks nagu nüüd korra mõista, et kui... Ta olete ise pitseeris söömas käinud? Kunagi varem ka? Ei ole. Okei. Okay. Aga ma eeldan, et Alfredo ilmselt on, ei? Seda ma ei tea, ma ei ole ta käes küsinud. Aga kuidas sul endal tundub see koht? Minule tundus, et väga ilus ja ülemus oli mõistlik. Hea koht. Ja ma arvan, et see töötaja, kes selle tiipi alguses sai, oli ka tegelikult päris tore mees. Korralik klendi teenindaja. Ma ei tea ta kohta, ma pole taga rääkinud. Ainult siis, kui raha läksin küsima. Okei. Okay. No, vaat, nüüd ongi nagu see mure, et kui te ähvardate inimesi, ma ei tea, läbi peksta või mis iganes seal mingit asju vägivallaga lähendada, siis see kunagi ei ole ju meeldiv. Ma nõustun. Need polnud minu sõnad ka, nii et minul polnud mingit valikut. Kas see takobuss kuulub teile või Alfredole? See takobuss, ta ei kuulu mitte kellelegi. Ja te ütlesite, et saite ilma vägivallata nagu ära teha, selle ära klaaritud asja. Nii palju kui mina nägin, siis jah. Bradley, kuulad või? Joo. G ja Prospect. Mul on selline tunne, et see trakk seal vajab veidi parandust. Mis asja? Ikka ei mul on parandus vajad ikka sulle. Vajab parandust minus see takobuss. Mis mõttes parandust? Olge siin võtta, olge nüüd rahulikult. Mis mõttes parandust? Ma soovitan olla teil praegu rahulikult siin. Ärge jama vahetavad. Nad rahu. Nad vahetavad su lõli ära. Burgeri auto! Nad vahetavad su masina lõli ära ainult. Kui kaua te seda Alfredot tunnete? Mu burgeri auto! Toko, aga jah. See on burgeri auto minu jaoks. Neiu, palun kuulake korraks. Kui pikalt te seda Alfredot tunnete? Mitte väga kaua, ma saabusin siia hiljuti. Kutsume täna tõendi. On sul kontakt olemas muidu? Mis asja? On sul kontakt talle ka muidu olemas või lihtsalt on nagu laia endaga? Nagu ma mainisin, siis mina olen Alfredo kohtunud ainult teatud kella ajal saades kokku taga. Ta ei ole mulle kontakte andnud, vaid lihtsalt ilmub. Selge. Ma olen tegelikult golfiga või? Ei ole jah. Ühesõnaga, ma arvan, et järgmine, kui Alfredo otsustab kuskil pitseeres mingit töötajad ähvardada, siis me tuleme taas. Okei, okay, aga selge. Eks ma siis edastan selle tal edasi, kui ma teda kohtama peaksin. Loodan, et see jääb viimases korras rohkem mingisugused instrumentid ei ole vaja. Ei, ma olen täiesti nõus. Kui teil on ka probleemi, siis te ei pea läbi minu vaid võid ise Alfredot otsida. Ja ma tean seda. Vaatan vihaselt naise poole. Olu. Nägemist. Kõne õutu jätku. Nägemist. Aga purks ei taha siis keegi ikka. Ei. Okei siis. Okei, thank god, et me vähemalt pääsime sealt ühegi kriimustuseta. Peksib meie auto, et okei, ühtegi mõlkise käinud peale nagu L. Aga väga crazy escalation oli. Pärast seda ma mõtlesin, et okei, ma rohkem jaman nende kuradi pitsavendadega. Mingi crazy biker gang on, et nad tulevad mulle järgi muidu. Ma bluffisin hästi, kui ma sain, aga ma ei tea, kui palju nad uskusid. Ma arvan mitte midagi.
Ja siis ma hakkasin striimi lõpetama ja lambist mingid vennad võtsid mind autoga peale ja jälle röövisid mind ära. Vabandust, kas küünte saaks linna? Joo, joo. Hüppa peale. Aa, teie ja? Kus te siia saatsite? No nii, mäleta, mis vennu mitsin. Noh? Ma räägis sinuga. Ma olen ruvend vale sild. Järgmest vennad kiisalt. Ei, need on normid, need on normid vennad. Üsa, kui ilusad mäed siin on. Kuhu te lähete täpselt? Täällä on chillimme. Oh, missä on? No, kidnappivat mitä jälleen. Koo, tuju! Mis kena on tegelt? Eikä väga kena, jah! Ilus on sinä! Okei, aitab! Ma ei tolereeri sukes käitumist! Nii, kas tulevad järgima tagasi või? Mida? Hüppab auto peale! Hüppab auto peale! Ma ei võta siuke solvangut! Hüppa auto peale! Kui sa lööd naist, oleki siuke mees, jah? Hüppa auto peale, asja põhimõttes! Sa lööd naist, jah? Hüppa auto peale! Sa võid viisakal ka küsida ja vabandus paluda ja ma tulen! Issa, anna andeks, hüppa auto peale nüüd, jah? Ei ole piisalt usutav! Mida pekki, jõu? Lase mind lahti! Mees, pane uksed lukku kähku! Lase mind lahti! Tõbli! Kuidas sa saad välja? Tõbel veeni! Mees, jah! Ei tule! Ma kutsun politsei! Kuidas politsei kutsuda ma siia maaniale õppinud? Get track, noob! Anna võitmed tagasi! Ei anna! Annad küll! Siis palu vabandust! Oi! Mida pekk! Anna võitmed tagasi! Oi sa ei tea, kellega sa praegus tõmbled, mees! Sa ei tea praegus, kellega sa messid, mees! Gotcha! Mis gotcha, noh? Lõpeta ära, noh! Palu vabandus ja siis räägime! Jaa, palu annan andeks! Aga palu ilusti südamest, muidu ma ei usu... Jaa, südamest, oi! Anna ootusi... Oota, seisa siis! Mis te muga teha tahtsite? Loojangut tahtsime vaatama minna! Aga sa peksid mind! Jaa, sa ei anna võtmeid tagasi! Ma võin menti minna selle eest! Kus on tunnistused? Sain just pildile sind! Ma edu sulle! Siia mul on peksmise jälje peal, nii et... Ta või, anna! Mul on peksmise jälje peal! Ma lähen menti, kui sa mulle raha ei anna, siis sa ei saa midagi tagasi! Oi, ma annan raha sulle! Palju sa annab mulle? Seisa korras! Palju sa annab mulle? Kuuled või? Palju sa annab mulle? Kas sa kuuled mind? Aga palju sa raha annab mulle, kui räägin? Kuhu sa ronid, ma ei saa aru? Palju sa annab mulle raha? Kas sa kuuled mind? No ma kuulen, räägi! Palju sa raha annab mulle? Kas sa naerad? Ei naera! Asi on väga tõsine! Mida pekkina? Mida sa peksad? Anna seda! Kure! Räägi mulle rahast ja siis ma räägin suga! Ütle mulle numbreid! Ütle mulle numb... Tonni või? Tonn 500 ja ma annan kõik tagasi! Tavai! Seisa! Ta kutsun ta siia, tema on auto oma nii! No mis? Anna mulle raha ja siis räägime! See ei saa mitte kui midagi mu käest! Anna see raha mulle! Kohe ma ütlen! Kohe anna see raha siia! Ma nii kätte sain su! Anna see raha siia! Politsei tuleb! Las ta tuleb! Ma kutsusin ta juba! Ei, mina tõngan endaga rääkida! Mida ma tegin sulle? Varastasid sõbra võtmed mulle! Te varastasite mind ära! Peksite mind ja võtsite mu kidnappisite mind! Tonn 500! Sain selle raipe kätte raisu! Tonn 500! Tonn 500! Kuuled või? Mida ma teha saan siin olukorras? Oi! Ma pean kiirabi kutsema. Miks Minecraft laiumtüüb? Meil oli mingi räige jagelus, kogu see jooksmine seal majade vahel, peksmine, kõik värgid särgid. Lõpuks tuli välja, et ma kogemata sain need autovõtmed, ma andsin tagasi, nii et leppisime ära oma vahel. Oli mingi mänguviga, bug, aga ikkagi ma tegin pilti nendest ja läksin ikkagi menti. Ja andsin nende andmed sisse kõik, sellepärast ma tahasin raha saada. Kõik, mis sellest ma mõtlen, on raha. Kõik, mis ma tahan, on raha. World Domination ja raha tahab mu GTA karakter. Mitte mina, mu GTA karakter.
ühesõnaga money, nagu ütleb Mr. Krabs. Mind pekste, minu vastu kasutati füüsilist vägivalda kahe mehe poolt. Ühe mehe poolt ja ta sõber aitas teda kaasa transportiga. Ja mis oli siis part 1 meie GTA Stories Christine Clarksonis. Kui tahate veel näha, kuidas me GTA Story edasi läheb, see on tegelikult väga palju, mis siin veel juhtus. Mingi 7 osa vähemalt. Siis pange kindlasti like, subscribe ja kommenteerige alla Mimmu Krissu, CH-ga, Mimmu Krissu. Ja kui tahate veel GTA-d näha ja pange väga palju like ja kommenteerige, siis ma tean, et ma teen veel GTA video, teeme sul, mis mina teen. Siis ma tean, et editor Markus teeb hea meelega veel meile neid GTA videoid. Ühesõnaga, tehke kõike, mis te saate. Davai, tšau, näeme järgmine osa, video, üldse, maailm, wuuu!